Kaulâ tokang la-malaèn orèng. Pas ternyata dân kaulâ andi' ana' mellèr talèbât. Èghudhâ bân sètan. Huh, ma' ghi' lebur malaèn orèng. Ana'na nga' jârèya. Ambu, ambu. Todus korè ambu. Lha, nèka terros kaulâ dihantui. Ambu kaulâ, Pak. San la ambu, akopa' sètan, Pak. Sukses. Hati-hati ini untuk kiai-kiai dan ustad-ustad. Nèka jhât ollèna sètan nèka, Pak. Ajunan guru ngajhi, ajunan pengurus NU, ajunan ustad di mana-mana, ajunan napa polè sebagai tokoh masyarakat. Mon ta' èghudhâ pottrana, ta' langkong, ta' langkong. Èghudhâ bân bu' nyaèna. Bâdâ ghi, èghudhâ bân bu' nyaèna, bâdâ ustad. Bânnya'. Mon sanèka, morok malolo Qur'an, bân. Apa sè èkakan, ghi? Alako, ra. Dibudin bâ alako. San la alako, ta' morok. Can sètan. Sukses. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan jangan pernah berhenti minta kepada Allah, minta perlindungan. "Aku berlindung dari godaan setan yang terkutuk." Jârèya. "Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk." Kèng tako' pas sètan, pas ngoca', "Padâ sètan, aè." Sètan nèka can kaulâ ta' ènggi sesuai klasifikasi masing-masing. Coba ta' parcajâ. Bâdâ sè èghudhâ arè pènter maca kètab. Insyaallah ngara makè sètan, pènter maca kètab kèya ngara. Jhâ' kaulâ pangalaman sè ta' patè tao maca kètab. Kaulâ mon morok ka maca pas ta' tao. Morok èbukka' kètab. Apa maksod dhâri rèya? Ta' ngartè kaulâ. Arè dâ' remma maksod. Terros san la abhâjâng, dâteng. Allahu Akbar. Marè maca Fatihah, wah, dâteng. Oh, dâ' iyâ maksod. Mon ta' kèng jhât pènter maca kètab, sètan. Mara. Sampèyan mangoca', "Loh, bagus itu, Kiai. Itu kan mikir kètab." Bagus apa? Gini, kèta' hoso' makè la mikir kètab. Kenapa? Sè èkoca' hoso' nèka hudurul qalbi. Atèna hadir ka Allah, bânnè hadir ka kètab. Ayo, ta' parcajâ. Sè èghudhâ'â ghuru, ngara makè sètan ghuru kèya. Jhâ' taon rè kurikulum sètan. Allahu Akbar. Berarti tugas rè dâ' iyâ kesimpulanna. Ma' tao berarti kan ghuru kèya sètan. Ya dosen-dosen kèya ngara. Korang parèksa mon sè aghudhâ pengurus ranting, mon apa kan pengurus. Ngara kepengurusan, bâ' dâ' remma, muslimatan padâ. Ya, ta' langkong. Ya, bâgiyân sè cè' awam, awam kèya. Awam kèya, Allahu Akbar. Mon pas ojhân marèna. Dâ' remma bhâkor. Tanè kèya ngara sètan. Èngghi kan? Sesuai.